Gavana Muthomi Njuki nauritie asiasa ma kaunti ino kumenyera mono matigece kugaukania akari kindurijo nikenda meguna gisiasa. Augite bwega ni mutongoria wonthe kwiringira ndebe gukurukira wira uria arutirite akari. Nawe akiari mubunge Kareke Mbiuki nauritie atongoria monthe kugwatanira kureta uthii na mbere itikumakania ni ku mubaka uri. Samuel Gaishima atwambiririe na riboti ino. Kiatho kia maromba ma gucokia nkatho kia MCA wa kworotwa Zachary Njagi, kiria kiruthiritwe cukuru ya primary ya Ngunga, wadi ya Igamba Ng'ombe, gitigitwe na atongoria kathomba ba kaunti ino na kaunti muturi ya Embu, batongeretwe i Gavana Muthomi Njuki, mubunge wa gicigo kia Mara Kareke Mbiuki na MCA Kathumba. Atongoria baba ibakathite MCA Zachary nuntu bwa uruti wira bwake buria bakuuga ibwa kwirutaniria gutethia akari. Zachary niwe wari mutongoria wa CHPs thiini wa Tharaka Nithi kaunti yonthe. Maringa ripoti cionthe, maobica monthe maringa ripoti, ciagenda desk-ini ya Zachary, na health thiini wa Tharaka Nithi ya improve kwambiriria zero baria twari, nginya twatuika number one thiini wa Kenya mzima. Na nukwona murutirite wira nginya ona kana kega guku gwitwa Zachary. Nginya kabambi wira. Muntu ku reward success ri, ti muntu mwega? Kiathoni giki ara Gavana Njuki akanitie atongoria bara akuuga ibakuringa ciaca cia kwingira mpathu cia kimigongo, akibauragia bacwe njira cingi cia kwiringira ndebe. Antu baria bakaromba kura ni marie lugha iria igatuma muntu wonthe uri Tharaka Nithi, ari baria Kiaritha, na ari bantu betagwa Kathangacini kana Mukothima, ethirwe monthe nimaigua mari gintu giki. Muntu uria ugacha kugania antu ma Tharaka Nithi na misingi ya kabila, kenda ona kura, na augire muntu ni atuike niwe ugatuika wa mwisho riria kura ikaringwa. Nkuruki Njuki natongoreretie atongoria baba kumeneria mirengo ya giciaca iria yigitwe ikimumeneria, mono mono bamwe ba MCA barakinya kiatho giki kia MCA umwe wago bataitigite. Zachary angithirwa umunthi nietikwa ni MCA ma kuma all over Tharaka Nithi County. Indi MCA menu ma area, tiga umwe mbica baria ari, mau mangi monthe ni tuti. Iuria kiuria, ni thina iriku iri bo? Ile kelele hapa na pale unasikia, utegua kelele upande ya Mara. Nontu ni undu mjumbe tunafanya kazi na MCA wangu wote, watano elected na wale wengine watatu nominated. Wakinya kuruta ngugi na ngavana, tukagira muti gituro kimwe. Andu a Ngunga mena mumbitikiria tu. Ngavana anagambira nthungere rimani ririku? Nthungere ku? Nthungere kuo? Ni mugombitikiria? Ka mundu aruma gethe? Ni Your Excellency tikara ta andu engi, windi Ngai abecanaga akiri athondeka mucemanio wa andu, akimarumia akiri, lakini kwi andu matathi mucemanio uri ucio, matabewa akiri. No akama gwikara magikurumangaga, lakini ti kwenda kwao, kamatathi mucemanio uri uriku? Na baba bangi bonthe boka bakiruma ngavana aga uu, kambwire ni shetani, na shetani afanya nini? Na tutie tayari gwitikiria Muthomi Njuki arumangwa, tigu turi agu guta turathi, kana magu, kana magoneri, gukaria ntara ino yetu iri aga uu. Ugakwithira shetani na Muthomi Njuki, my friend, pole sana, jeshi iri oho, na tutie tayari gutishwa ni muntu. Mubunge Kareke Mbiuki noe athithia mbere iromba riake kiri akari bamugwate mbaru kiri rwiro rwake rwa gucwa giti kia ugavana nyuma ya utongoria bwa Gavana Njuki. Iratu iu ukwona Ngavana Muthomi ekirite, ndenda kubuhakikishira mapenzi ya Mwenyezi Mungu na gukurukira ti wendi bwenu. Niji twina first ngavana gwitwa Lagwa, twina second ngavana gwitwa Muthomi wa Njuki. Ni una third ngavana agetwa Kareke Mbiuki, kwina thina? Si nikuje kwa mashinani tuchape kazi. Ibameneretie wagi bwa mirandi ya uthii na mbere nterino, mono mono ira ibatiri kuruthwa na ubichi ya CDF. Wa 2007 mpaka 2013 nilipata nafasi ya kuwa mjumbe wa area hii. Na MBJ kintu kiria kiari, bwekirite mutigitiro mono bwibinde ni mantu ma loji. Twi amwe na MCA baba bagitukia budget yao ya county government, na ati tugaaraniria amwe na mujumbe wenu kuhakikisha that antu betu ba area iji, hiyo maneno ya project ya maji imefika pahali tuko. Ruuji rwa Kabwano tumetoa kwa msitu, rutigarite kugwatanua ni contractor rwimbo thaa ino rwitike bantu betagwa Kiaritha, rwetika Kiaritha, tucoke twikire nyamu ciitagwa laterals, iria nenkere njo instructions ciikirwe kenda njiti cionthe ikinya thiini wa micii mbere ya mweri wa June, no tubinga financial year next year. Antu ma Ngunga matikethirwe makiuragia ruuji ka rukinyite baria iguru atia, Ngunga ikirwe ruuji nginya mwisho wa Ngunga baria ikinyite. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.